Tung Tung versus Tung Tung Funk. Who gonna win this fight? Let's see. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung Tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 Tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung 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 Tung. Tung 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 Tung